di̱i̱t cä yɛ ner. Welcome yɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ yɛ nɛy tɔ̱. Share yɛ, share yɛ. Share yɛ, share yɛ nɛy tɔ̱. You're welcome. Welcome, welcome, welcome nɛy ti na seen ner. Welcome, welcome. Gary Kang Zen, welcome. Gary Kang Zen, yɔni a kä mi cie jɛ kɛ go̱o̱rɛ report ni kuk ni mi. Go̱o̱rɛ report ni kuk kɛ di bi ka jɛ. Ɛn jɛ. Mal mi gɔaa. Cä yɛ ner, cä yɛ ner, yɛ ner kɔ diaal. Mi ciɛ jek bi share. Share jɛ, share jɛ. Ɛ yɛ ner. Welcome, welcome. Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔ̱a̱rä rɔ. Kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Manuel diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn a Isaac Ɔɔki Ruac. Ɛn a mal kɔn. Nɛy diaal, ɛn gua̱thnikun diaal ti yɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Banɛ rɔ pal piny kä banɛ ti liŋ kɛ thok naath. Kɛ thok nɛɛni ti naath, bia mi share yɛn, kɛ bia like, kɛ bia kɛ lät kɛ diaal lät yɛn. Banɛ ruac, share jɛ banɛ ruac kɛ news kä kɔrɛ yɔ, ti kɔŋ ri bä wä guur jɛ. Bä kɔ la ni news kɛ kɔrɛ bä wä ruac kɛ mi dɔ̱diɛn. Share jɛ. Mi nhiam kɛ ji̱ Ko̱o̱pä la wä Nuɔ̱ɔ̱r. Bor Cäär la wä Nuɔ̱ɔ̱r, Bor Cäär. Kɛ kui̱ Ko̱o̱pä ni mi, canɛ Mabor, Mabiö Dhɔl. Mabor Dhɔl canɛ jɛ nɛn, canɛ video dɛ nɛn. Cɛ wä ci kuëth Nyalɛw ben kɛ kuäär yɛn ni kuëth Makuac. Cɛ wä kɛ wä at. Kä ruac jɛ lat cär mi canɛ jɛ liŋ kɔn diaal, kɛ wä video Mabor Dhɔl canɛ jɛ liŋ. Jɛn i̱ wëë kä Ko̱o̱pä. Jɛn i̱ wëë kä Ko̱o̱pä. Jɛn i̱ ram mi go̱o̱r mal, bɛ rɔ mat Mabor Dhɔl. Kä ram mi ci mal go̱o̱r kä ɛ jɛn ko̱r. Namɔ ɛ mi canɛ liŋ. Canɛ jɛ liŋ. Canɛ liŋ kɔn diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ Mabor, yɛn Lɔw, cɛ Lɔw, cɛ kɛ tuɔɔk mi di̱i̱t. Cɛ yɛn ji̱ Kööbä, nɛy te kä Kööbä. Ɛ jɛ ruacdan ɛ min cɛ lat. Kɛ Mabor, ɛ business ɛ lɛt ɛ duŋ Kiir, ɛ duŋ Kiir Mayardit. Ɛ duŋ Kiir Mayardit ɛmɛ lɛt ɛ. Kɛ ɣɔnɔ, cua rɔɔdun päl nyuan kɛ Mabor. Thil mi cua li ɣöö Lɔw. Mal mi gɔaa cɛ yɛ ner yɛn ɛ pay bɛni. Thil mi cua li ɣöö Lɔw. Kɛ ɣöö business jäl kɛ yɛ ciɛ duŋ Lɔw. Liŋ a yɛ gɔaa ba lar yɛ. Business jäl kɛ Mabor dhɔl ciɛ duŋ Lɔw. Ɛ duŋ business Kiir Mayardit. Ɛ nɛ kɔn. Kɛ ɣɔnɔ, mi wä yɛn a pa̱r ɛ Lɔw. Bɛ Mabor bɛ ŋar. Kɛ ɣän i̱ yɛn, kɛ ɣöö cɛ lar i̱ ci ja̱ŋ thilɛ ja̱ŋ mi a rɛy Lɔɔkä kɔn kärɔ. Kua jɛ tui̱t ce̱tkɛ ta̱a̱ tui̱t yɛn ɛ ja̱a̱ŋ, cuarɛ jɛ tui̱t la wut Lɔɔkä. Mabor mi wä yɛn tui̱t la wut Lɔɔkä bɛ ŋar. Bɛ yɛ dhɔl. Ala wä mi wä yɛn tui̱t la wut Lɔɔkä bɛ yɛ dhɔl. Kua tui̱t ni jɛ la wut jäŋä. Mi jäl kɛ ja̱a̱ŋ interest. Mi jäl kɛ Kiir interest bia nyiŋ jɛ. A kui̱c ɛmɔ, a jɛn dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ, Mabor. Cuarɛ jɛ ignore. Mi wä yɛn ignore, bɛ yaw wä ku. Mi wä yɛn ignore bɛ yaw wä ku Mabor. Gɔaa ni ɣöö yɛn, bia Mabor nyuɔ̱th min go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ, business jäl kɛ jɛ, ɛ business ɛ mi ca moc yio̱w thi̱n, kɛ ɣöö cɛ la̱r kɔn ɛ jɔɔc ɛ ɣöö thilɛ ja̱a̱ŋ ti aŋ gua̱a̱m ɛ kɔn kärɔ kɔn Lɔw. Cɛ la̱r ɛ jɔɔc. Thilɛ mi bia lɛ ga̱a̱y. Ɛn täämɛ Mabor, business jäl ɛ ciɛ duŋ Lɔw. Yɛn ɛ din la tekä Kööbä ti lat ɛ tɔ, kɛ kɛn yɛn ɛ di jäl kɛ Nuäär, kɛ Lɔw interest. Kiɛ Nuäär interest. Kɛ kui̱c ɛmɔ Mabor, nyuɔthɛ jɛ min kui̱cɛ. Mi jɛ kui̱cɛ rɛy Lɔɔkä nyuɔthɛ jɛ. Kɛ kɔn jan rɔ̱dan bi yak kɛ kac. Ram mi ci wä ben ɛ ɣɔr ɛ gua̱n tɛɛrɛ ci kɔn thuk kɔn Nuääri. Kiir Mayardit ɛ ji̱ gaat näk kɛn män kä cɛ wec dhɔran cɛ waŋ ram mi bä kɛ ciöt Kiir. A kɔn joc ni ji̱ kɛ nhiam mi luäŋ yɛ kɛ näk thuk ɛ biɛ näk. Jɛ ruac dee la̱r yɛ ɛn ɣöö cuarɛ Mabor tëërɛ jɛ ko̱r ce̱tkɛ ta̱a̱ yɛn ja̱a̱ŋ ɛ tëër ko̱r cuarɛ jɛ tëër ko̱r ɛ gat Lɔɔkä. Ɛ mi wä yɛn wäkɛ kɛ cuarɛ wäkɛ kɛ kɛ Lɔw. Kuɔm jälɛ kɛ ci interest Lɔɔkä wala interest Nuääri. Ɛ interest gua̱n tɛɛr mi jäl kɛ Mabor. Kä mi ken yɛn Mabor nyuɔ̱th mi jiääk rɛy Lɔɔkä mi daan yɛn Lɔw bia thil gua̱a̱m mi gɔaa mi bia nyuuth thi̱n. Thilɛ bia Mabor nyuɔ̱th mi jäl kɛ jɛ mi la nyuɔ̱th kɛ wut jäŋä bia nyuɔ̱th Mabor. Ruac ɛmɔ jɛn dee la̱r yɛ yɛn ji̱ Kööbä kɛ ɣöö cɛ wee wa̱a̱ kä Kööbä. Wee kä Kööbä Mabor ciɛ jɛn. A ci lɛ wä kä Kööbä. Kua mi nyuɔ̱th min naan ɛ nyuuth yɛn ɛ kɛ ni wen. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn dee yɛ jiök ɛn ɣöö Mabor. Täämɛ pal ruac mi cɔal i̱ ɣöö kɔn Lɔw. Ruac mi cɔal i̱ kɔn Lɔw thilɛ jɛ ɛn täämɛ kɛ ɣöö kɛ pa̱a̱r ni nyieny tɔ. Yɛn ken yɛn ɛ ŋa̱c ɛmɛ tuɔɔk kɛ pa̱a̱r ni kɛ ti nyieny. Ɛ IO kɛnɛ IG ɛ kɛn nyieny tɔ. Nɛy ti te kiɛ rɔ ja̱a̱ŋ ti tekɛ kɛ IG. Yɛn Nuääri ti te kɛ Riɛk Macar ti yɛn kä IO. Ɛ kɛn ti nyieny ciɛ ɣöö lɔ a walɛ ŋa walɛ ŋa. Nyieny ni pa̱a̱r ni. A kui̱c ɛmɔ. A ji̱ jɛ ner. A ciarɛ video dan käl muɔɔyɛ jɛ kɛ tin kɔn la bum kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn dee lar yɛ yɛn lɔ ɣöö Mabor cɛ tɛ̈ kac mi jiääk ɛlɔ. A jiök ɛ yɛ bia wä kɛ dɔk yɛn lɔ dee yɛn wä kɛ dɔk kädi kɛ yɛn dɔk yɛ. Yɛn ka lɔ kä diaal ɛ tekä rɛy lɔ kä dee yɛ jiök bia wä kɛ dɔk ku yɛn wä kɛ dɔk kɛ luɔn ŋu ɛn a i̱ ɣöö ɛ duundä. Mɛ cɛ Mabor wi̱cdɛ ku nyuɔɔn nɔnɔ. Yɛn dee yɛ jiök yɛn bia jiɛɛn mi cia rɔ bi mat kä bia wä kɛ dɔk. IO ciɛ duundä. IO ɛ duŋ nɛɛni diaal, ɛ duŋ Junub Sudan. Cɛ lo̱c ni ti nyɛ ŋuan riet ɛmɔ täämɛ Mabor. Cɛ kɛ yɛn ji̱ IO ni tɛrɛ lɔɔk mi te yɛn kɛ buɔ̱m. Ma bo̱o̱r nyuɔth jɛ wä kɔn te nɛ kɛ buɔ̱m. Ku wä wä jɛ ta̱a̱ ciɛ wä mi gɔaa. Wee jiɛk. An ɛmɔ ɛ jɛn. Jɛn ta̱a̱dɛ a mɛn ɛ diɛn. Kumɛ Kiɛɛr ɛn daan jiäk ɛ te kä Jubɛ. A tëëkɛ cä kuɔɔni ti ŋuan ti ŋuan ti ŋuan. A ti te thi̱n. Cɛ tɛɛr wa̱a̱ni ŋuan pan päk ni jɛn dee gɛr dee kumɛ dee gɛr pan tëë ti ŋuani dee gɛr. A wut i̱ cual i̱ ŋa̱t i̱ Ri̱ŋ Tuiny. I̱ go̱o̱r ɛ gua̱a̱k wut raan i̱ Cuɔl Thɔn. Ala ji̱ rɔm bek kikɛ wä guny. Ji̱ rɔm bek kikɛ wä guny i̱ kɛn i̱ nɛnɛ. Ɛn kɔm ni diaal. Ɛŋu dee kɛ ka̱m nuɔ̱ɔ̱ri ti la ji̱ känyä? Ɛŋu ka̱m kɛ kɔm ni diaal ji̱ känyä? A gua̱a̱mɔ a kɛn nɛnɛ Kiir ji̱n ma lät mɔ ciɛ thuɔ̱k. Kɔm ni ti ti bi nɛ mɔ kɛ kɔm ni thi̱n. Bi tha̱a̱ŋkiɛn woc kä ji̱ käny. Kɛ ji̱ käny kɔm ni kiɛn ŋuan ɛlɔ. Nɔmɔ pan ca kumɛ ca dee ciɛny ni pan cɛ rɔɔdɛ gak. A kä Ri̱ŋ Tuiny gɔɔnyɛ gua̱a̱k ɣöö ba gua̱a̱k wut raan Cuɔl Thɔn ba ka̱m jɛ. A nɔmɔ ca thi̱n ɛ gua̱a̱k mɔ ala kumɛ diɛn. Ɛ ba ciɛny kä ba kɔm ni ŋuan ba wee kä nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ go̱o̱ny ca wä la̱th ka̱m la Kiir. Okay, ɛ Kiir kɔ la̱r mi a gua̱a̱mɛ. Kiir Mayardit a kɔ la̱r mi a gua̱a̱mɛ. A ji̱n Kiir ci ja̱a̱ŋkun ben ji̱n ci muɔ̱ɔ̱n in nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔm ni di ŋuan. Ka̱thiɛn kɛn ji̱ känyɛ dee yɛ kɛ ka̱m kɔm ni diaal. Ŋu dee kɛ te kɔm ni di ŋuan ti cuɔp kɛ ni dhieec tɔ. Mɛni governor kɛ diaal. A ji̱ la̱r mi a gua̱a̱mɛ Kiir Mayardit. Kumɛ du. Kumɛ du rɔmɔ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Kumɛ du rɔmɔ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ ku te go̱o̱ny te thilɛ kɛ luɔt. Ɣöö bi tekɛ kumɛ walɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn ɛ ti ci ka̱m kɔm ni ti. Nɛ ti ci ka̱m kɔm ni ti kɛ rɔm kɛ kumɛ du thi̱n. Ɛ mi wa i̱ jiök inɛnɛ i̱ woc kɛ nɛy ti ti ca kukɛ mär woc, yes, ji̱ kua̱c jiök ɛ kuɔ liŋ woc kɛ kɛn diaal. Woc kɛ. Ala ɣöö mɛ däk kɛn dho̱rkiɛn. Näk kɛn nɛɛkiɛn, waŋ kɛn cië manikiɛn, näk kɛn cië manikiɛn. Ciɛ kɛn kɔm ni rɔ. Ciɛ kɛn kɔm ni rɔ mi tin kämi kɛ, tin näk kɛn cië manikiɛn kɛ, kɛn yio̱w na kämi kɛ. Kämi kɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ käny, cikɛ kämi kɛ kɛ ɣöö näk kɛn cië manikiɛn. Cikɛ käm kɛ ɣöö dee kɛn dhɔriɛn. Ji̱n Kiir. Ɔ ku a ji̱ kua mi mɛt bɛ. Kumɛ du bɛ jiɛɛn soon. A ji̱ kua mi jiöön nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ kɛ ŋuɔ̱k kɔm ni diaal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ kɛ ŋuɔ̱k kɔm ni di kä kɛc ɣöö bi kɛn nyin cië manikiɛn kulɛ yar. Ku kɛ woc kɛn diaal. Ku kɛ woc ni kɛn diaal, woc kɛn ni kɛn diaal. Biɛ kulɛ nɛɛni mi te thi̱n. Mi lɛ kɛn a lät ɛ täämɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn bi nyɔk ɛ lätni. Liŋɛ ni gɔaa. Wockɛ, wockɛ ca ji̱ jiök ɛ ja̱a̱ŋkun i̱ cikɛ moc ɛ kɔm ni diaal ɛ wockɛ kukɛ woc. Käm ni kɔm ni ja̱a̱ŋ kɛ diaal. Ja̱a̱ŋkun käm ni kɛ kɔm ni diaal. Ja̱a̱ŋ Malakal käm ni kɛ kɔm ni diaal. Ɛmäni ja̱a̱ŋ Rumbek mockɛ. Päl kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɔ̱. Ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö näk kɛn ciɛ manikiɛn. Kɛ kui̱ ɛmɔ ji̱n Kiir. Kuɔmä ciɛny ɛ kumɛ du, ciɛmɛ mɔ biɛ ciɛny ɛ wäärä mɔ kiɛ run. Woc kɛ kɛn diaal ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä rɔ. Nhɔk nɛɛni jɛ, ciɛ nhɔakä ni jɛ. Ruacɛ ca la̱r ji̱ ja̱a̱ŋ nhɔakä ni jɛ. Ɛ nhɔakä ni jɛ Kiir, woc kɛ kɛn diaal, woc kɛ kɛn diaal, kɛ kun puɔ̱nyni tɔ̱tɔ̱ kɛn gaari diaal, woc kɛ kɛn diaal. Mi ci kä woc. Bi nɛy ɣöö nɛɛni ja̱a̱ŋ kä kumɛ ɛ jɛn go̱o̱r nɛy ɛmɔ bɛ cu gɔaa. Bɛ cu rɔ cu luŋ. Bi cu nyieny nɛy kɛ ja̱a̱ŋ a te nyieny nɛy kɛ gaatkɔ lɛ ka kuany bikɛ bi nyieny nɛy kukɛ woc. Yɔ cikɛ woc bi ja̱a̱ŋ diaal kukɛ kuany. Then bi banɛ cu nyieny ɛ gɔaa. Banɛ cu nyieny ɛ gɔaa kɛ ko̱r mi gɔaa mi wut jäŋä nɔmɔ kɛnɛ wut nuɔ̱ɔ̱ri nyieny kɛ. Ɛ täämɛ ciɛ jɛ kuuthi nuɔ̱ɔ̱ri bi ram wä nyieny kɛnɛ ciɛ mani ciɛ mi lɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛ gua̱a̱mɔ. La̱t jɛ Riɛk Ga̱a̱c, la̱t jɛ Kɔaŋ Col, la̱t jɛ Ŋuɛn Miny Tui̱, la̱t jɛ kɛn gaari diaal. Ku kɛ woc, yɔ cikɛ ku woc, nhɔk nɛni jɛ. Nhɔk nɛni jɛ woc kɛ kɛn diaal. Ni ɛ wee rɛ ma liɛŋ ɛ yikɛ woc kɛn diaal, yi duɔth ni ram kɛɛl ɛ diɛn. Ɛ jɛn, bi nɛ ku nyieny kɛ wut jäŋä, ɛ luuŋ rɔɔdɛ la wee thilɛ mi, ni mi wee thil kɔam ni thil mi kɛn ɛ nyɔk kɛ lat. Kɛ wee thil mi, thilɛ ram, thilɛ riet, thilɛ riet, thilɛ riet bi kɛn ɛ lɛ. Ɛ ruac ɛ cä liŋ ɛ ɣöö i̱ ca ji̱ jiök ɛ ja̱a̱ŋkun ni ɛ ɣöö ji̱n i̱ ka̱thiɛn ni kɛn nuääri ji̱ käny ɛ ti ji̱n i̱ nhɔk ni kɛ ji̱ kɛ ka̱m kɔam ni nuääri ji̱ käny yɛ ɣöö thuk kɛn ciɛ manikiɛn käm ni kɛ kɔam ni kiɛn. Lo̱l ɣɛr Kuɔth mi la ruac ɛ bäk kɛ wä waŋ mi ba kɛ waŋ criminal i̱. Ci ka liŋ kɛ ti lɛ kɛn ŋa lat kɛ ŋa̱a̱t kɔ. Moc ni kɛ kɛ ɣöö kɛ ji̱ käny ci moc ni kɛ kɛ ɣöö kɛ ti däk dhɔr yɛn. Amäni Riɛk Ga̱a̱c mëë kuany jɛ bä kiɛ käm jɛ kɛ ɣöö bɛ dhɔr yɛn wä däk käm ni kɛ kɛ ɣöö nhɔk ni kɛ kiɛ kɔm ni käm ni kɛ ji̱ käny tëë ji̱ käny tëë kɛn cikɛ ji̱ käny yaar. Walɛ kɛ Lɔw walɛ kɛ ji̱ Pangak walɛ kɛ ji̱ Bentiu kɛn kɛ ti tɛ̱̈ɛ̱̈ wanɛ mɔ. Ti däk ni ɣɔw. Amäni ɛ kɔn ci nɛy kɛ nhɔk ɣän Kiir. Ɛ mi cikɛ woc ɛ täämɛ derɛ gɔaa. Woc kɛ ni ɛ wäri nɛmɛ, wäri nɛmɛ woc kɛ bikɛ woc kɛn diaal. Bi ji̱ ŋa̱t i̱ yirɔm bek bikɛ ka̱m kumɛ kɛ ɣöö cikɛ göny ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn i̱ ŋɔɔk kä cakɛ kuany. Kä mɛ tekɛ Col Thɔn, Col Thɔn däkɛ ɣɔw. Col Thɔn ya ɣɔw däkɛ dä. Ɛn täämɛ kua ji̱ mɛt cu ben ni mi ba ji̱ ku joc kɛ yɛ. Ci ku ben ni mi bi ku joc thar cɔw yɔal Kiir kɛ ɣöö ji̱n ɛn täämɛ ci ben ni taamdu cä lar ɛ ɣöö ɛn walɛ. Kɛnɛ ruɔ̱n ɛ bi mɛ jɛn ruɔ̱ndu. A jɛn ruɔ̱ndu. Ɛn ɛ ɣöö a jɛn dan in a lät ɛn gua̱a̱m ɛ gaari. Kɛn gaari kɔn bia tha̱a̱ŋ kiɛ liŋ run kiɛ walɛ kɛ wäär kiɛ ni wuɔckɛ kɛ kɛn diaal. Cakɛ gɔny, cakɛ gɔny i̱ wa ŋu nhɔkɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔam ni diaal. Ŋu ɛn nɔmɔ go̱o̱rä kɛ. Ɛ kɛ wuɔckɛ, kɛ wuɔckɛ tha̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɛn tha̱a̱ŋ ti thuk kɛn naakɛ näk ɛ kɛ wuɔckɛ bikɛ thil lät. Kiɛ ni wuɔckɛ kɛn diaal, wuɔckɛ kɛn diaal ɛ bɛ thil ram kɛl. Ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ ŋa̱t di, ɛ election duŋ Ethiopia ni bɛ kuwä mi thuk ɛ walɛ. Inshallah, inshallah. Bi dee kɛ luɔr wä derɛ pass. Derɛ yuɔ nhiam. Derɛ gɔaa. Mi cia yuɔr gɔaa, yɛn ji̱, yɛn Nuääri, derɛ gɔaa. Inshallah bi Gatluak bɛ pass. Gatluak bɛ pass. Bɛ la kuäärä nhiamdiɛ. Bɛ la kuäärä nhiamdiɛ. Nɔmɔ, a jɛn naan in min important mi go̱o̱r bä mathin. Mi dɔ̱diɛn. Advice mi tɔt. Nyuɔth kɔn yikɛ thuɔ̱k. Bä lan advice mi tɔt. Kä ruac naan nɛɛnɛ kä media. Ruac naan nɛɛnɛ kä media. Ciɛ niɛw kä. Ciɛ niɛw kä ko tɔrɔni cikɛ lät ɛlɔ̱ŋ. Ni mɛ tuɔk media mɛ. Ti ciɛ tɔtɔ tekɛ thi̱n. Min la duer thi̱n. Kɔn Nuääri wɛn a jiääk. La kɔn a ba bi kɔn Nuääri cikɛ kɔn Nuääri kɔn diaal tëëkɛ nɛy ti ci ti lät ti jiäk rɛydan. Kä nɛy tɔ̱ mɛ lät kɛn ti jiäk te kɔn kɛ te thi̱n. Te kɔn kɛ te thi̱n kɔn nɛy diaal ɛ ti ɛn wä bi kɛn ti jiäk la̱t. Kɛ ɣöö kɔn Dhɔran ɛ ɣöö cɛ te ciaŋ wi̱c ji̱ ŋu ji̱ ben thi̱n täämɛ ba ɛ kɔnɛ. Ɛn media mɛ ci na däk thi̱n kɛ tak kɛnɛ yɛn dɔ̱ŋ i̱ lat kɛnɛ riɛk nuɔɔrä ca lat ni riɛk nuɔɔrä. A lat i̱ yɛ. Kɔn ɛ dee kɔn dee te tuɔɔk yɛn i̱ kɛ ko̱r Jubɛ mëëdan mɛ nak nuɔɔri kä Jubɛ kɛ 2013. Ɛ kɛn kɔn ɛ din lat ni riɛk nuɔɔri. Nɛ diaal a ti̱i̱t nɛ yɛn ti go̱o̱r kɛn yio̱w. Go̱o̱r kɛn yio̱w kɛn ti diaal a kɔn. Mɛmɛ lɛ ya̱a̱n nɛ lat a gueeni bia rɔ wä yuɔr a thi̱n. Bia rɔ wä nɛ lat a baŋ bia rɔ wä yuɔr a thi̱n. Bia rɔ wä nɛ lat a baŋ bia rɔ wä yuɔr a thi̱n. I̱ tëëkɛ ruac nuɔ̱ɔ̱rä mɛ latkɛ tëëkɛ ruac nuɔ̱ɔ̱rä gaari kɔn wuni di di̱t i̱. Mi ruac dee nɛ dhali. Mi gua̱a̱ tuɔɔk rik diaal i̱ tuɔɔk kɛ puɔl ŋäc nɛy kɛ. Ni gaari tia̱a̱n kɔn i̱ kɛn ŋäc. Gua̱th ɛ tuɔɔk kɛ ŋuni thi̱n mäni nyanya tuuni mäni aspialeni mäni ŋuni mäni ti ci lɛ mɛ ben mäni nɛy ŋäc nɛy kɛ. Kɛ ti tia̱a̱n i̱ diaal kɔn ŋäc kɛ leŋ. Ŋäc kɛ leŋ wä kɛ ti diaal kɔn ti ruac i̱ tëëk mi lat kɛn ɛ bi raar ɔ kua jiɛc i̱ tëë nuɔ̱ɔ̱ri ti lɛr a duɔɔr ŋäc kɛ leŋ. Ciɛ ɣöö tëë mi lɛr kɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri a go̱r yio̱o̱ni mi ci ben kä Facebook. Ɛn ɣöö tëë kɛ Facebook moc na yio̱w. Canɛ jɛ kui̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri in dɛmɛ dɔ̱ŋ ɛn nɛmɛ mɛ la̱t kɛ mɛ i̱ dɔ̱ŋ la̱t kɔn community ca lɛ ni community tha̱a̱ŋ nath ko̱r kɛn yio̱w. Ruac ɛmɔ ken wä wi̱i̱dun. Kɔn ɛ ri la ni rik nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ɛ ri la wä läti. Bi kulɛ ben bi taam bi kulɛ ben. Tɔɔt kulɛ ben näk. Ɛ kɛn kɔn ɛ la riɛŋ nuɔ̱ɔ̱rä cu ti kɔn yɛn ŋa̱n ɛn but kä Facebook. Go̱o̱r kɛn i̱ yio̱w. Ɛn dee mɛ bi yɛn kuan ɛ la ram a baŋ, la ram a baŋ. I̱ tëë riɛk nuɔ̱ɔ̱ri mi la riɛk nuɔ̱ɔ̱ri dee wä la nuɔ̱ɔ̱ri gaari tiani. Riɛk nuɔ̱ɔ̱ri nɛ di mɛ dee wä ruacni gaari tiani thi̱n mäni ti ci dee riet rɛy wec cäŋ lat kɛn ruac rɛy wec ci raan dee riet thi̱n. Nɛmɛ latdä jɛ kɛ duŋ yam a tɔɔr naan ci tuɔɔk. Duŋ yam a tɔɔr naan ci tuɔɔk. Cä nɛ riɛɛrɛ ni pan, riɛɛrɛ ni pan duŋ ni ɣän biɛtdɛ guɛcä ni jɛ. Lɛ ram a kɛn raar kɛ thurä gatdä mi tɔɔt. Bɛ ruac thi̱n, bi ram mi ben bɛ ruac thi̱n, bi ram mi ben bɛ ruac thi̱n. Mi dee thiec yɛn, yɛn gaat a waar kɛ wä ti diaal ti lät kɛ yɛn dhɔɔl in tiani. Ɛn yɛn panykun. Dee yɛn ruac i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr ɛmɛ. Lät yɛn i̱ yɛn täämɛ kiɛ däk yɛn i̱ jɛ. Yɛr yɛn i̱ jɛ täämɛ mɛ ku yɛn ruac i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr, i̱ nuɔɔr ɔ. Yɛr yɛn i̱ jɛ kiɛ rial yɛn i̱ jɛ kä. Ɣän tëëkɛ mi cän nɛɛnɛ na ruac naan i̱ pan tëë riet mi ka̱n adädiɛn i̱ nɛn cɛ ri̱t. La riet ɛmɔ cä guic kä nɛy diaal ti ruac ni pan kɛ duŋ nyam ɛ tɔɔr ɛnaan. Cä guic go̱o̱rɛ jɛ riet ɛnɔŋ kiɛ ram bi ri̱t, tëë ram mi ciën ri̱t. Ala riet ɛnaan la dee ka̱n ri̱t jɛ nɛ. Kɔn wä rian ɛ tekɛ tiɛɛl mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk dhɔran mi thil i̱ wen. Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ tiɛɛl ɛ tëëkɛ diɛn kä tiɛɛl ɛ ci tuɔɔk kɔn ɛ tɛmɛ. Ri̱c ɛ tɔɔr ɛmɛ. Ca dap ni kɛ tiɛɛl kɛɛl thil la dap wec ni kɛ tiɛɛl kɛɛl la ɣöö ɛ lapdɛ ɛ tiɛɛl. Mi cɔal i̱ jealousy. Ral mi gɔaa. Nyamɛ dɔɔrɛ naan cuarɛ wä i̱ tëëkɛ mi di̱i̱t mi cɛ lɛl. Mɔ jɛn ɛ nyam mi ci jɔɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ culture. Jɛn cɛ culture mɛ tuɔɔk wä yɛn ni nɛy ni gua̱a̱ ci bär. Ci kɛn culture mi gɔaa amäni mɛ ci culture kulɛ di̱t inɛ mɛ. Ɛ duundɛ nyamɛ cɔal i̱ Nyagɔaa. Kɛnɛ teamdɛ. Ŋäc yɛn mi la̱tkɛ. Nöökɛ ni jɛ piny. Kɛ tiɛɛlɛ ci kɔn jɛ kɔn wäri. Min mi lätdi duɔ̱ɔ̱r a walɛ go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba mi te mi lätdi ba yar. Ni nani nyuur a go̱o̱rkɛ mi yar kɛ jɛ kɛ jɛ. Cɛ tuɔɔk kä nyam cɔal a Awinɛ. Awinɛ. Awinɛ wäl. Col. Video den amɔ. Ba nööŋ jɛ nhial, ba nyɔŋ ni kɛ nööŋ nhial, ba nööŋ nhial, ba nööŋ nhial. Ca video ni ŋuan bä ya la rɛc mëëdan. Kɛ media kɛ kɔn inɛ jɛny thin kɛn kɔn ɛ tëë tuɔɔk kɛ jɛ. Ala gat dee tɔɔdan ci nööŋ ni jɛ yar kɛ ni mi gɔaa lɛtdɛ. Jɛn tëëk yi tuɔɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi lɛtdi mi gɔaa walɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ ci kään ɛ kan ɛ damic. Kä bum ni ji̱n ɛlɔ. Ɣän ɛmɛ mëë tuɔɔk ɛ yɛn media mɛ. A cäŋ keri ni̱n kɛ wäl a jiäk rɔ tëë ram mi kuäthä. A cäŋ keri ni̱n, a cäŋ keri ni̱n la ɣöö lɛl keri ɣän. La jiäk rɔ tëë ram mi kuäthä. Ram mi ruac kɛ puɔ̱ny. Kuɛth ɣɔ̱ mäni gaat kä ti tiani. Mäni ti tiani, ti tiani, ti ciɛ dee kuɛth, kuɛth kɛnɛ. Ɛn ɣöö mi gat mi tɔt kuɛth ɛ wut mi di̱i̱t mi gua̱n. Bɛ kueth ɛ tiath tiath ɛn ɛ. Dee yɛn wä wecɛ mɔ ŋuɔ̱t ɛ tëk gɔaa ti thi̱n. Cɛ kulɛ mɛ tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dan nɛy ɛn ɣöö nɛnɛ. I̱ tëëk kɛ wut mi di̱i̱t mi la kuëth kɛ dho̱li di, kuëth kɛ dho̱li tiani kiɛ cieŋ mi di̱i̱t mi kuëth kɛ dho̱li di tiani. Canɛ jɛ mɛ liŋ nɛy dhɛy dhɔaaran ni mi ku thiec wer jɔk ku na wä thiec kɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri mi ku yic ɛ ko̱ dɔ̱ŋ pa i̱ da̱a̱ pan. Ala duŋ nyamɛ tɔɔt ɛmɛ nyamɛ gari. Yar kɛn mi lätdɛ. Cuarɛ wä dɛn i̱ tëëk mi di̱i̱t mi cɛ lɛl. Thilɛ mi di̱i̱t mi cɛ lɛl. Yar kɛn ni bul in gɔaa ala culture in gɔaa nyuuth ɛ jɛn i̱ yar kɛ. Ɛ ji̱ ti̱i̱ lät ti kɔn i̱ ci go̱r i̱ tëëk ram mi bi mi gɔaa lät in dhɔr. Gat kä ciɛ mi kuɔl wä thɛɛr ram mi lät mi gɔaa thi̱n banɛ kulɛ wee kɛ duɔ̱ɔ̱p imithɛ. Bi banɛ thil nɛy ti gɔw ti lät ŋɔaani ti gɔw la rɛydan. Banɛ kulɛ a damic nikɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ bi wä nhiam. Banɛ ŋu kulɛ luäŋ ɛ lät ni cäŋ. La ti diaal a lät kɛ ram kɛl mi gɔaa lät ram kɛl. Bi tha̱a̱ŋ naath kul wä thi̱n. Mi dee kɔn ram kɛl kul a nɛn lät mi gɔaa banɛ go̱r wä banɛ ya̱r jɛ kiɛ banɛ näk ni jɛ. Mëë dan nyam cɔal a wi̱i̱nä. Mëë dan nyam te ti ŋuan lät ɛlɔ cua damic, cua damic kɛ jɛn video dan cua nyin kɛ diaal ya̱r. Ta̱ŋ nyɔk yɔal i̱ nyagɔaa tɔɔr ɛn daan mi ci culture ran ka̱m raarɛ. Culture ran jɛ dee bath. Culture ran jɛ dee bath. Ɛ kɛn dho̱li ni kɔn ɛ kɛn ci nɛy diaal ja duth thok. Nɛy diaal ɛ duth gua̱thni diaal ɛ kui̱diɛn. Gal thilɛ ɣöö dee kɔn a la yio̱w ji̱ mi gɔaa la̱t dee kul a wa̱a̱ ɛ mi gɔaa dee wa̱a̱ go̱rɛ ni ɣöö jɛn ba no̱o̱ni min jiääk bi ɛ kul ɛ yar. Ɛ jɛn tëk dee tëk kɔn thɔr ɛmɛ. Ɛn puɔ̱nyni ɛn tharɛ lɛ yɛn a nyuuth ɛŋu te thi̱n ɔ. Ji̱n ɛmɔ wä raan thur no̱o̱ŋ thar a no̱o̱ŋ thil i̱ thar ji̱n thar nɔmɔ thil mi te thi̱n. Jɛn tharɛ leŋ wä jɛn ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kä cuŋni te puɔ̱ny raan cɛ rɛm mi te waŋdu kɛnɛ ji̱thdu kɛ tetku kɛ jiɛtku thilɛ mi te thi̱n. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱ny ran, ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kä cuŋni te puɔ̱ny ran. Ɛ ɣöö bäth ca kul jakä ja bɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t. Kɛ ɣöö cuŋ diaal tekɛ kɛ la̱t. Ca ji̱th moc kɛ li̱eŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r liŋ. Ca wä moc kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r ŋuec. Ca thok moc kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r cam kä bɛ tɛth. Ca ŋu moc kɛ tet moc kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r käp. Ca cio̱o̱ŋ moc kɛ ɣöö bɛ ja̱l kɛ ji̱. Ca puɔ̱nydu moc kɛ ɣöö bi bɛ gɔpɛ bɛ puɔ̱nydu gaŋ. Kɛ ti kɔ̱kiɛni. And then ɛmäni ɛn piny bä ca moc kɛ la̱tdɛ bi na dap kɛ jɛ. What is wrong with that? Ɛŋu la duer, ɛŋu la nieu? Ɛŋu la nieu kä ɣöö ni tëëk kɛ ɣöö ca tharan nɛɛni kiɛ ca ɛŋu la nieu thi̱n? Mɛ lɔcdun nyɔt ni yɛn dholi ti tiani. Mi cɛ lɔcdun nyɔt ni yɛn dholi tiani ti ti. Tuɔk yɛn ɛn kä manikun ɛ da ci raan ɛ puɔ̱c bɛ thar cieŋ mi di̱i̱t bɛ wä nyuɔ̱th. Nɔmɔ mi dee näk ni ji̱ dha̱a̱r kɛ tëk nuɔ̱ɔ̱rä mɛ dan dee li̱w ni ji̱ dee yi ala ɣöö ji̱ ram mi dee yɔl ji̱ di̱t li̱w. Kɛ tëk gɛ dan ɛ tɛk kɔn. Ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ nyam mi ca tharɛ nyuɔ̱th kiɛ ciek. Ɛn thar kui̱ kɔn min lɛl kɛ min te thi̱n kui̱ kɔn min lɛl kɛ jɛ. Ɛŋu lɛ nieu thi̱n? Ɛ bi kɔ thuri i̱ bä wä nyuɔ̱th. Nyuɔ̱th yɛ ŋa dha̱a̱t ɛŋa kui̱c ɛmɔ tëë puɔ̱nyna. Ɛŋa kui̱c ɛmɔ jɛn ɛn ɛmɔ ja puɔ̱nydiɛn kɛn män män i̱ ji̱n wut bä tëë duɔ̱ɔ̱r mi te puɔ̱nydu ɛŋa kui̱c ɛmɔ ruac ɛmɔ. Kä ji̱ ram a lät mi cieen ɛmɔ. Ji̱n lɛl rɔ la ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱ ram mi cuɔ. Mi rɔɔdu car bɛ mi rɔ car ɣöö ɣän ciɛ ɣän raan kiɛ ɣän ŋuɔ̱ɔ̱dɛ la raan ram mi lät mi cieen ɛmɔ ɣän ŋuɔ̱ɔ̱dɛ la ram mi cuɔ. Ko ci ram mi cuɔ mi dee la̱t ɛn ɔ. Te ram mi cuɔ mi dee mi cieen ɛmɔ la̱t ram mi cuɔ mi ŋäc ŋɔak te mi cieen ɛmɔ dee la̱t. Ala ɣöö nyam tɔɔt ɛnan kɛ ɣöö cɛ win. Kä ci kɛk dee jɔɔc. Kä ca nyam ci mi gɔaa la̱t. Dhɔran kɛ culture ran kualɛ nööni jɛ piny nakä ni jɛ. Kɛ ɣöö bi ca̱rɛ kulɛ jiääk. Bi lät kɛ ti lät ti gɔw rɔ kɔn kulɛ jiääk. Bi ɛn culture ɛn gɔaa ɛn daan lät ɛ kä kɔn bɛ jiääk. Dɔ̱ŋ bi wi̱cdɛ cu nyuɔɔn kɛ ɛn ciaŋ ɔ. Ɛ kɛn di lät kɛ nɛɛk ɛ kɛn di lät kɔn kɛ ɛ kɛn di gɔw ɛ kɛn di gɔw kä kɔn kɛ tɔ̱tɔ̱ ciɛ jɛ. Ɛn mi dee lar yɛ yɛn ŋuɛ̈ni. Ala kɔn mi bi nɛ lɛl. Ɛn ŋäc yɛn ɛ ram kɛl kä di̱i̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ram kɛl kä community. Ca gɛ riet thi̱n ɛn community ɛmɛ. Ala wä bä lar yɛ gaat dämaar. Ɛn ram mi cieen ɛmɔ bi nɛ a gɔ̱r i̱ ji̱ ram mi go̱o̱rkɛ wanted bi nɛ lar go̱o̱rkɛ ji̱. Ɛn ta̱a̱ ba ji̱ jek. Ku te ram mi la go̱o̱rkɛ ba wä ram mi go̱o̱rkɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ba jek jɛ mɔ. Ba thiec. Ala ɣöö kɔn bi nɛ ya gɔ̱r ɛn ɣöö ŋakɛ mi ba go̱r ɛ wanted ram mi go̱rkɛ. Cäŋ wa ji̱ jek ba ji̱ käp thawal. Ba thurɛ dua̱r la̱th kɛ piny ba rialikä ba ciötdu go̱o̱r agɔaa ba ji̱ go̱o̱r agɔaa ji̱n gat dhɔaar amith ba ji̱ documented ba la̱th wanɛ mɔ. Ko te cäŋ bi Kuoth wec bɛ ji̱ nöŋ na ba ji̱ käp. Ala wä kä ti ti cikɛ ti gɔw kɛ ti jiäk. Kɛ ti jiäk, ti jiäk, ti jiäk kiɛ ti dee lat anaath. Ram mi lät mi ciën ɛmɔ, ram mi ci cieŋ ciɛ yar. Ci dhɔran ci community dan ciɛ yar. Kɔnɔ mɛ bä luäk yɛ gaat dämaar wuni nɔ tɔ̱rɔ palɛ kɛ. Kɔn dee ni peny ni kun kiɛ peny ni gɔw ni ciöt in ya la̱th thi̱n cikɛ ciöt ti gɔw ni ciöt peny ni ti cia ti tɛɛ yɛ cikɛ ciöt ti gɔw. Peny ni kun dhaari ni ciöt kiɛn ni ci wä guic i̱ ciöt in a ciöt ɛmɔ ci ciöt mi dee raan a la̱th kä public. Ɛn dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ la kui̱ i̱ bi la wä wun mi di̱t ni bi ruac thi̱n yɛn ɛ thuɔ̱k wial wä ruac ala wun i̱ di̱t di̱t. Ti bi dhɔr ɛmɛ wä rialikä. Kuɔn cieŋ dhɔran ɛmɛ la kui̱ i̱ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi la wä wun mi di̱t mi bi wä ruac thi̱n. Yɛn ɛ tɛmɛ guic yɛn ɛ dhɔr ɛmɛ tɛmɛ bia naŋ nhiam bia la wä ruac thi̱n la wun i̱. Kɛ ti lɛ riɛn ɛ ti. Ɛ min dee lar ɣöö kɔnɛ yɛn Nuääri diaal wuni ciɛ jɛn. Ɛ la dholi ti ti. Go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ diɛl guec agɔaa kɛn ŋuɛ̈ni ti ti ŋuɛ̈ni kɔn ti go̱o̱r ɣöö banɛ kɛ diɛl guec agɔaa. Mi lɛ kɛn yɛn cieŋ kiɛ yɛr kɛn jɛ banɛ guɛcnɛ kɛ gɔaa diɛl ni kɛ guec. Kuɔn ɛn generation mi lɛ cieŋ cieŋ mi kɛ ti bi cieŋ ni cieŋ kiɛ kɛ ti bi yar jɛ mɛnɛ kɛ diɛl guec agɔaa. Kä ji̱n gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi ŋäc ŋɔak cu cup kä tɔ̱tɔ̱. Cu cup kä tɔ̱tɔ̱ mi ŋäc ŋɔak. Mi ji̱n gat mi ca dap aman ŋɛn a gua̱n rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä nɛ cu cup kä tɔ̱tɔ̱. A kä la̱t kɛ nɛy ti ci tëkdiɛn lo̱k. Ko̱n ɛmɔ ram mi ci tëkdɛ lo̱k, ram mi lɛ ti ciɛ tɛ ram mi ci tëkdɛ lo̱k. Ciɛ ram mi nhɔk tëkdɛ ɛn ɛmɔ. Kɛ ji̱n mi nhɔk wi̱i̱ tëkdu cikɛ dee la̱t kɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛla community ni wä ciɛ duŋ nɛɛni la̱t kɛ ni ti jiäk thi̱n. Ɛ duŋ nɛɛni ti go̱o̱ri wä ba wä nhiam agɔaa. Mi lɛ ni ti jiäk thi̱n ci rɔ lot ci community ni wä ciɛ duŋdu. Wänɛ luɔ̱n a culture an. Luɔ̱n a culture an, tɔ̱ ti cikɛ culture an. Tɔ̱ thilɛ kɛ kä culture an. Culture an cɛ tekɛ tɔ̱tɔ̱. Culture an ɛ culture mi gɔaa mi tekɛ luth, mi tekɛ ciaŋ, tëëkɛ ri̱i̱c, tëëkɛ luth, ciek ɛmɛ luɔth kɛ jɛ. Ala ciek ɛmɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri luɔth jɛ lɔ. Luth kɔn yɛrɛ ni kɛ kawaay. Ɛmɛ ca kulɛ bä ŋän ɛnɛ tëëkɛ kawaay ni luth mäni kɔn nuɔ̱ɔ̱ri luth kɔn ciek. Koro lan ca jiɛn wä ba ciek kuɛth ni kueth ɛmɛnɛ ca ciek jek wä ba kuɛth. Mi ca kulɛ pay bä nɛnɛ tɛn kueth kɛ män kac kac inɛnɛ ro lan ca jiɛn wä ba ciek kuɛth. Ɛn ciɛn bä wä lɔŋ, ciɛn bä wä lɔŋ thin ɛnɛ mɛ, ciɛn bä ruac thin ɛlɔŋ. Kɛ wä yɛn dholi. Mi lɛ diɛnɛ. Cikɛ yɛn diaal. Cikɛ yɛn diaal. Yɛn ŋuɛ̈tni. Nɛmɛ bi ɛ thuk yɛn lapɛ dämuɔɔr kun lapɛ ka lueekɛ. Mi ci raan dämuɔɔr nɛn. Ɛ cɛ mi jiääk la lapɛ a gaak kɛ yɛn ɛ jɛ yɛn ji̱n ŋuɛ̈tni dɔ̱ŋ. Lapɛ jɛ a gaak kɛ jɛ bia gaak kɛ jɛ bia nyuɔ̱th jɛ ɣöö mɛ päli nɛmɛ lɛ ŋu yɛn ŋuɛ̈tni ni yɛn kärɔɔdun yɛn mi nɛ kulɛ ŋäc ɣöö cikɛ yɛn diaal. Lapɛ jɛ a nyuɔ̱th ɛ jɛ ci duɔ̱ɔ̱p paal ni pa̱nykun yɛn ŋuɛ̈tni kärɔ̱. Ma lɛ mi ram mi di̱i̱t palɛ jɛ nɛy. Mi ram mi di̱i̱t ɛ cieŋ mi di̱i̱t kiɛ wut mi di̱i̱t palɛ jɛ nɛy. Lakin mi ɛ ŋuɛ̈t mi ri̱cdu lapɛ jɛ a nyuɔ̱th ɛ jɛ mɛ ci paal ɛ dhɔr ɛmɛ ɛ mi jiɛk. Kɔn ŋot ɛ tëë ŋuɛ̈tni gɔw ti a rɛydun ken yɛn jiäk yɛn diaal. Bap la bap kɛ ni duɔ̱ɔ̱r lakin ŋot ɛ te yɛn kɛ gaat ti gɔw ti te thi̱n. Cäŋ bap kɛ yɛ ciöt baaŋ. A ciöt ni jɛ ni ŋuɛ̈tni. Lakin te rɛydun ɛ ŋuɛ̈tni ti gɔw. Te rɛydun kɛ ŋuɛ̈tni ti gɔw. Ŋuɛ̈tni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni ka rɛydun ti gɔw. Duni wä yɛn ŋuɛ̈tni ti gɔw ɛ tɔ̱. Ŋuɛ̈tni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni lapɛ yɔ̱ŋ ɛmɔ lapɛ ja nyuɔ̱th ɛ jɛ ɛ bia jiö ci mi jiääk paal. Lapɛ ja latdɛ kɛ language ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Ko̱o̱r ri̱cdun. Lapɛ ja condemn, ɛ bia condemn kɛ ɣöö bia jɛ condemn ɛ gɔaa bɛ kulɛ ŋa̱c cuarɛ a wa̱n ni ɣöö ni thuk bɛ yɛ nɛmɛ nɛ no. Lapɛ a condemn bia nyuur bi raan nyuur ɛ bɛ la̱r ji̱n gat ɛmɔ. Bɛ la̱r ɛ kɛ ruac. Ni ram mi di̱i̱t palä jɛ. Ram mi di̱i̱t bi nɛ ruac kɛ jɛ kɔn ni di̱i̱t. Lakin ya jama luɔ̱n the culture an. Luɔ̱n the culture an. Culture an ɛ very important. Ala män kɔn cuanɛ kɛ pɔl. Cuanɛ män kɔn pɔl, män kɔn kɛ män ti gɔw. Kɛ män ti gɔw cikɛ män ti jiäk. Nyiee kɔn kɛ nyier gɔw cuanɛ kɛ pɔl. Anyway, cä ruac alɔŋ a tɛmɛ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ a guamɔ. Bä cuɔ̱ŋ a guamɔ ala nɛmɛ a very serious matter. Kä yɛn nyi̱i̱di diaal ti män kɛ ɣöö män kɛɛliw ɛ kɛl ɛ nyal kiɛ ciek kɛ kɛn yɛn män wuni kua̱r rɔɔdun yɛk. Kua̱r rɔɔdun yɛk wuni ciaŋ cɛ jiääk. Advice dee kam yɛ wuni kua̱r rɔ niɛk. Ɛn tëkɛ mɛ ci jiääkɛ mɛ cɛ thɔɔk thil luthɛ. Ɛ ram mi ruac kɛ raan a kuaŋ ti̱i̱dɛ gɔaa. Ku ja ti̱i̱di gɔaa ram mi ruac yɛ. Kɔnɔ jɛ ruac bä kam yɛ män wuni mɛrɛ wi̱dun car. Mɛrɛ wi̱dun car kɛ ti̱ti̱. Kɔnɛ mɛ la ciɛ ŋak a walɛ. La ciɛ ci ŋak mi cop thi̱n. Run bi rɔɔdɛ diɛn wec nɛn yɛ cop thi̱n. La wi̱i̱ dɔ̱ŋ ci ŋak wi̱i̱ dɔ̱ŋ cɛn dee cop thi̱n bi rɔw jiök ci cop thi̱n kɛ dup ti kɔ̱kiɛni. Ala ciaŋ cɛ jiääk. Na ci ka nɛ ti ci thil luth. Ciaŋ luth yɛ dhal. A tɛmɛ raan ca lɛ mɛt mi kui̱c mi kenɛ luɔt ɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ yɛn män wuni kua guic ɛ gɔaa. Kua waŋdun pal piny ɛ gɔaa jɛ ruac ɛn bä la̱r yɛ ɣöö wuni kua waŋdun pal piny. Mi la cuali nhök ɛ cɔɔr ɛmɛ wuni a kula kutɛ wäŋ. Nhök ɛ cɔɔr la lat kɛ nhök ɛ cɔɔr wuni a tekɛ wäŋ. Ɛ wäŋ ɛ lɛpɛ. Kɔnɔ ɛn bä cuɔ̱ŋ guamɔ. Banɛ lɛ jiök run. Banɛ lɛ jiök run. Thank you very much. Yɛn ni diaal kɛ tam yan thukä. Banɛ lɛ jiök run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Thank you.